sa Pilipinas. 15 minutos ang nakalabayan alas 9. Yan, paday kita nakakabrusa, din natin may magdalang na programa, di natin gindadasig o gindadayig. Ang atong kultura o arte, pinahagyan natin mga kontemporaryo nga kanta, mga manggad nga musika o mga bahandi nga awit. Di nila ito ang atong programa, 105.3 MSFM, ha mga huring nga narokoy. Ini na. Pamatian naton ang mga pulong ang kalipay. Abaton naton ang kabingawan mga pangandoy. Namnamon naton ang katamis ang aton puplongon. Dinhiya 105.3 MSFM, siday ha mga huring hanarupoy. Akada sugad niyatak na aton pamamatian, ang mga siday nga iyo hinimuan, siday nga iyo ginpadara, siday nga nagkagahin hidgugma ug paghingya. Siday nga ginhuhuring hanarupoy, dinihinig nga bahin na naton programa. Siday ha mga huring hanarupoy. Nganya nga gabi, babasahon naton impipira nga mga hagsi o haglipot nga siday nga aton ginhimo, labi na yan nga panahon nga adaan uuran, adaan bunok. Babasahon naton ini nga mga hagsi o haglipot nga siday. Ansyahan nga hagsi an uluhan pulong. Luyuhan kahadlok, ughan kabaraka, aton pagtapod haiya, kasalbaran ug himaya. Bunok. Adoy nga panahon, durong kalangtanon, ginsarang an kaaringit, nahunos ako intawon. Adoy uran, hunong nagad uran, baya din hiham, bis pa mahulos ang dughan, di ka namon aawilan. Luyuhan oran, haluyuhan oran, may bag-o nga adlaw, nga mapunias sa dughan, ngan hikita igliliaw. Aton nabati ang mga hagsi o haglipot nga siday, ginhimo naton para hayo matanan, labi na hindi nga panahon han uuran. Ngan para kita nagkakaurusa din naton programa, ha mga huring na ropoy. Aniro'y nga to na mata, ispaw